Ka pen drive lila chinhailaga sāmihaora kaji hi ithumli ning khangatei eina ngasoda kapona. Taida khalei program chi exhorter wui chi rākhuiruinaoke. Presentation hi khuikā mamānda lei, kupsang mamānura. Lungharva laolāke. Chieina presentation la kakupmang vāmara. Chieina thāda pammi shon phuki jina, presentation tarākhala leiphuiya. Chieina print kasāli khangui kaji hi mikumo khangachāna, ithumla, athumla nguisera. Vareshiwui ningai yangda pheomingarokserra kaji hi shitsanga. Ara ithumna special number khani leida leiya. Rimeithuida Lunghar Baptist Fellowship Ukhrul vāshina khuimira, ashina kupngashida Yola vāshina ashiwui leikashi laa chi rāsāmihaoranu. Chiwui thili ina hili manganingluila sharing and exhortation. Kashi tui hi khare sāda hāngmiluishitke aming, Miss Thingreiphi Lunghar Woshi, President, Tangkhul Shanao Long, kakhaneli Mrs K Pamshang Sharon, former chairman, Women Society, kakathumali Yola members zangai.